Es Halloween y tengo los ojos rojos. Bueno, les queríamos contar que ya se acerca Halloween y vamos a hacer muchos retos de Halloween. Y vamos a hacer otras cosas. Por ejemplo, vamos a hacer la semana de slime, o sea, el fin de semana de slime, que consiste en hacer el sábado y el domingo slime. Si no subimos, retos. Y pongan más retos porque no vimos muchos retos. Bueno, y les queremos contar eso, lo de la semana de slime y todo eso. Hola, Antonio. Bueno, y todo eso que nos gusta hacer slimes. Hoy hicimos un... Y ustedes en los comentarios nos tienen que poner los tipos de slime. Entonces, bueno, les quería decir que la semana de slime, ustedes en los comentarios tienen que poner semana de slime cuando ustedes quieran ponerle este es la próxima o este la vamos a hacer. Bueno, no sé, este lo hacemos y ponerle en 2 meses, ustedes no dicen semana de slime, hasta que digan semana de slime y hacemos semana de slime. Bueno, espero que les haya gustado. ¡Sangraron la nariz! Ok. Espero que les haya gustado. Denle like y suscríbanse y hasta la próxima. Adiós.